Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zahra Kasita Disyati. Saya berasal dari SMK Negeri 1 Gunung Sebelah 10 TJKT 1. Di sini saya akan tutorialkan cara crimping kabelan cross dan stripe. Kabelan, LAN tester, konektor EJ45, crimping tang. Pertama-tama kalian potong ini. Nah, ini ada bolongannya ya. Kita masukin aja ke sini. Jangan terlalu panjang, kita putar-putar. Nggak lepas dan ini sudah jadi kabel stripe. Ingat ya, sama ujungnya sama warnanya. Jadi kita tes. Oke, LAN tester. Pasti pastikan 1 sampai 8 itu langsung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, ini udah aman lagi. Oke, lanjut ke kabel cross. Dan kita bakalan crimping kabel cross, yang dimana setiap ujungnya beda ya, nggak kayak stripe tadi.